بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Дерс кӏуам жытӏар псынщӏэу тедгъэзэжынщи, щӏэныгъэлӏхэм, имамышхуэхэм я цӏэхэр жытӏара, абы тепсэлъыхьауэ абы я гъащӏэм. Япэ иту хэт и цӏэ жытӏа? Абу Хьэнифэ. Имам Абу Хьэнифэ, итӏанэ? Зуфар. А? Ну, Абу Юсуф, а так, Абу Зуфар, а. А, Абу Юсуф, итӏанэ? Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн. Мухьэммэд ибн аль-Хьэсэн, итӏанэ хэт? А? Абыхэм къыкӏэлъыкӏуэу хэт ятх хабзэр? Зуфар ибн Хузейл, ара? Адэкӏэ Аль-Хьэсэн ибн Зияд. Жытӏат ахэм я гугъу тщӏат ахэм. Феплъыжа, феджэжа, фщӏэжрэ зыгуэр ахэм теухуауэ? А? طيب, адэкӏэ мы тхылъ дызэджэнум и купщӏэ и лъабжьэр Ан-Нукъая жыхуиӏэ тхылъращ, ара? Ар зейр Садр аш-Шариа жери, Садр аш-Шариа аль-Асгъар жа, нэхъ цӏыкӏу жа. Жыпӏэщтмэ нэгъуэщӏи щыӏэщ. Садр аш-Шариа аль-Акбар, ядэшхуэр, ядэшхуэри щӏэныгъэлӏышхуэу щыта мыбы. А тӏур зэхадзын папщӏэ Садр аш-Шариа нэхъ цӏыкӏур жа. Абы итха Ан-Нукъая тхылъра. Ар абы хуэзытхауэ щытар ядэшхуэр ара. Ауэ ядэшхуэм итхар Аль-Хидая жери тхылъ хьэлэмэт гуэр яӏэщ хьэнэфихэм. Мис Аль-Хидая нэхъ тыншу цӏыхум къыгурыӏуэн папщӏэ, нэхъ зэгъэщӏэгъуафӏэ хъуным щхьэкӏэ жери и къуэрылъхум хуитхауэ щыта Аль-Уикъая жери тхылъ гуэр. Ауэ ар кӏыхь-кӏыхь щыхъум, зэщэрэ иджы мыдрей иригъаджэхэм, еджэхэм ар къатехьэлъэ щыхъум, езым абы къыхихыжри Ан-Нукъая жери тхылъ гуэр итхыжа. Дэ иджы зыпкърытхынур Ан-Нукъаяра. Ан-Нукъаяр зэпкърызыхыжа тхылъым деджэнура, Алыхьым жиӏэу щытмэ. Хэт ар зэпкърызыхыжа? Аль-Къари. Аль-Къари щӏэныгъэлӏра тхылъым зэреджэр сыт? А? Фэтхь баб аль-Иная. Ара? Фэтхь баб аль-Иная. Мис абы дыхуежьа ара Аль-Къари и псалъэхэм. Щӏэныгъэм теухуауэ зыгуэрхэр жиӏа, абы адэкӏэ къыпещэри жеӏэ Аль-Къари. Али Аль-Къари ара? И цӏэр Алитэӏэ. Жиӏэр сыт хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэр зи гугъу ищӏыр? Къапщтэмэ, жи ди хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэр суннэм нэхъ тетщ адрейхэм нэхърэ. Ар ауэдэу къызэригъэжьар хьэнэфийхэр хьэдисхэм елӏалӏэ, суннэр къафӏэӏуэхукъым жызыӏэу мис апхуэдэ гуэрхэр къэзыпсэлъ гуэр щыӏэщи, апхуэдэу щыткъым си къуэшхэр атӏэ, уеблэмэ хьэнэфийхэр нэхъ хуосакъ а хьэдисхэм, жери кърегъажьэ. Дауэ дызэрыхуэсакъыр дэнкӏэ нэхъ къызыхэща жыпӏэу щытмэ, аль-мурсал жери щыӏэщ. Мис ар къабыл ящӏ жи хьэнэфийхэм. Аль-мурсалыр сыт абы псалъэр? А? Аль-мурсал жиӏэмэ, сахьабэхэр мыхъуу сахьабэхэм къакӏэлъыкӏуэ хэт? Табиинхэр. Табиинхэм ящыщ зыгуэр рым бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏащ жиӏэрэ занщӏэу, сахьабэр дигъэхуу. Сахьабэм и гугъу имыщӏу, модэм къыджиӏэжащ бегъымбарым жиӏауэ жимыӏэу, занщӏэу бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам уэдэу жиӏащ жиӏэу къыщапсэлъым и дей, мис ауэдэм хьэдис мурсал жаӏэ. Мурсал жиӏэм утӏыпща жиӏэура? А? А зыгуэрым иримыпхыу утӏыпщауэ къигъэна къыжезыӏэжар жиӏакъым жиӏэура? Мис ауэдэ къабыл ящӏ хьэнэфийхэм. Абы щытмэ, абыхэм яхэта ахэр цӏыхушхуэ, цӏыхуфӏу, зэщэрэ имамышхуэм мис ауэдэу щытахэм. Ахэм бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жимыӏа гуэр жаӏэнкӏи пхухуэгъэфэщэнукъым абы я зэманым. Аращи, къабыл дощӏ жаӏэ. Ауэ адрейхэм нэгъуэщӏ къыхалъхьа абы теухуауэ ар зымыда щыӏэщ, яубыда. Абы къинэмыщӏауэ езы сахьабэхэм жаӏа псалъэхэр, мис ар къиясым ипэ идогъэщ жи дэ. Къиясыр фощӏэра? Къиясым ипэкӏэ ар къыдогъэсэбэп. Къияс тщӏын ипэкӏэ е къияс тщӏырэ сахьабэм и псалъэ гуэр къэуву щытмэ, сахьабэм и псалъэр япэ идогъэщ жи. Уеблэмэ хьэдис даиф жыхуаӏэр махыу. махэ жыхуаӏэ хьэдисыр къаӏуэтэжа иужькӏэ, къиясыр къэдмыгъэсэбэпу а хьэдис даифыр къыдогъэсэбэп, жи. Мис абы къыхощ дэ хьэдисхэм дызэрыхуэсакъыр. Итӏанэ щапхъэ куэди къахь щӏэныгъэлӏхэм, хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм хьэдис даифыр къызэрагъэсэбэпа жери. Мис абыхэм щыщщ мис а цӏыхур нэмэзым тету макъкӏэ дыхьэшхамэ, и нэмэзри андезри мэкъутэ зэрыжаӏар. Мис ар зытращӏыхьар хьэдис даифщ къапщтэу щытмэкӏэ. Ауэ даиф пэтрэ итӏанэкӏи лъабжьэ гуэр иӏэнкӏэ хъунущ. Ди акъылкӏэ хуэдмыгъэфащэу жари, мис апхуэдэу жаӏауэ щыӏэ хьэнэфий щӏэныгъэлӏхэм. Ащыгъуэ даиф жиӏэмэ, къэгупсыса жиӏэураӏым, зэхалъхьа жиӏэураӏым, атӏэ зыщӏыпӏэ дей щыуагъэ зыӏэщӏэкӏ щыуэ е зэгъэщӏэгъуейуэ зыщӏыпӏэ дей щыуар ӏэщӏэгъупщыкӏыу мис апхуэдэу щыт цӏыхум къиӏуэтэжара даиф хъужыр. Ауэ именно а хьэдис дыдэр мыдаифынкӏэ хъун. Аращи, нэхъ сакъыныгъэм тещӏыхьауэ жари, ар икӏи къабыл ящӏ. Тэмэм, ари аращ, ауэ япэм диӏа щӏэныгъэлӏхэр жи, нэхъ ипэӏуэ итахэр тхылъ щатхым и дей сыт хуэдэ ӏуэхугъуэ къаӏэтми, а ӏуэхугъуэм и дэлилхэр ятхыу щытащ. А ӏуэхугъуэм и дэлилхэр ятхыу щыта, хьэдисыр пэжми мыпэжми зэхагъэкӏыу ятхыжу щытащ. Ауэ абы иужькӏэ къэкӏуахэм, ди япэ итахэм жаӏар ирикъунщ, абыхэм я псалъэм тетщӏыхьынщ жаӏэу я тхылъхэм хьэдисыр зэхэкӏауэ щрамытхэж щыӏэ, атӏэ хьэдисыр имыгъусэу занщӏэу мыра, мыра зэрыщытыр жаӏэу щатх щыӏэ. Аращи, абы къикӏым, дауикӏи, хьэдис абы я псалъэм имыгъусэу е хэмыту, атӏэ кӏэщӏу ятхыурэ япэрейхэм нэхъ кууэ зыджыжыну хуейм, нэхъ кууэ зэзыгъэщӏэну хуейр нэхъ тхылъ куухэм иреплъ. Ауэ дэ иджыту кӏэщӏу ӏуэхуу тетыр зэхэдгъэкӏыурэ щыӏэ. Итӏанэ а тхылъ кӏэщӏхэр нэхъыбэу, мис а Къудури хуэдэу. Зэхэфха? Къудури жаӏэу. Ахэр кӏэщӏу псори итура. Ар щӏатхауэ жаӏэр щӏэныгъэлӏыр, щӏэныгъэ зыбгъэдэлъыр псынщӏэу еплъыжыфын папщӏэ жаӏэ тхылъым. Йоплъыжри къещӏэ ӏуэхуу зытетыр. Дэлил сытхэр и щхьэм илъщ, ещӏэ езым. Абы итхэн хуэмейуэ, атӏэ абы йоплъыжри кӏэщӏу занщӏэу къещӏэж. Ара апхуэдэу щӏатхауэ жаӏэ. Ауэ ар зылъагъум зыщӏэрэ ӏуэхум и пэжыпӏэр зымыщӏэм мыр лӏо мыбы е хьэдис иткъым, е аят иткъым жиӏэнкӏэ хъуну. Ауэ хьэдис аят имытраӏым ӏуэхур зытещӏыхьар, атӏэ хьэдис аятым пэщӏэувэрэ ар зыгуэркӏэ зэныкъуэкъурэ итӏур зэпэщӏэувэжрэ, мис ара узэплъын хуейр. Итӏанэ дэ ауэдэу дагъэкъуаншэщ и хьэнэфийхэр хьэдис даиф къывогъэсэбэп е хьэдисхэм фытеткъым жари, абыкӏэ дызыгъэкъуаншэхэм езыхэм я ӏуэху щӏэкӏэм, я тхылъхэм ухэплъэжу щытмэ, абыи ар дыдэри хыболъагъуэ, ар дыдэр дыдэм урохьэлӏэ. Мис апхуэдэ гуэр дэри къытщымыщӏын папщӏэ, жи. Мис а ди тхылъым хьэдисхэр иткъым, аятхэр иткъым, жи, мис апхуэдэ гуэр къыхамылъхьэн папщӏэкӏэ сэ нэхъ сегугъуу хьэдисхэр къэсхьащ, жи, си тхылъым. И пэжагъкӏи зэхэзгъэкӏащ, къэзыӏуэтэжахэри стхащ. Тэмэм? Абы и щхьэусыгъуэри нетӏэ жиӏахьэрэ, итӏанэкӏэрэ Аль-Хидая жыхуэсӏа тхылъхэр тхылъ хьэлэмэтщ, егъэлеяуэ тхылъ дахэщ. Ауэ итӏанэкӏи хьэдисхэр итхэр итщ абы, аятхэр итщ, ауэ хьэдисхэр къэзыӏуэтэжа сытхэр зэхигъэкӏкъым, ауэ сытмикӏи хьэдис етхри йожьэж. Мис абы щхьэкӏэ псалъэмакъ лей къизыха щыӏэщ. Мис ар къэмыхъун папщӏэ сэ хьэдисри къызохьри къэзыӏуэтэжари сотхыж, и пэжми мыпэжми ари зэхызогъэкӏ жери аращ жиӏэр. Хэт жызыӏа? Аль-Къари щӏэныгъэлӏ. Итӏанэ мы тхылъ дызэджэну Ан-Нукъая жыхуиӏэрщ. Атӏэ уикъаем къыхэхыжауэрэ, уикъаер дэнэ къыздрахыжа? Хидаем. А? Хидаем дей къыщежьар, а? Итӏанэ уикъая, итӏанэ нукъая. Ар къыщӏыхэсхар кӏэщӏу щытщ иджы тхылъыр. Езыр кӏэщӏщ, итӏанэ къызэщӏекъуэ нэхъыбэу узыхуейхэр. Нэхъыбэу узыхуэныкъуэ упщӏэхэр къеӏэтри, нэхъ сэбэп екӏын си гугъэщ зэхэзыхми еджэм икӏи. Тэмэм. Иджы адэкӏэ щӏедзэри икӏи къыжеӏэ. Мис мы щӏэныгъэлӏым, мы диным и лъабжьэми, диным и къудамэми зыхужаӏэу ахэм хэзыщӏыкӏым. Убайдуллах ибн Масуд ибн Тадж аш-Шариа, мис а Садр аш-Шариа жыхуэтӏара Алыхьым зи пщӏэр лъагэу иӏэтыну жери кърегъажьэри жеӏэ. Иджы япэкӏэ дыкъеджэну а Садр аш-Шариам и псалъэм. Итӏанэ абы иужькӏэ а псалъэр Аль-Къари и гъусэу зэпкърытхыжыну Алыхьым жиӏэщтмэ. Аращи, Садр аш-Шариам сыт жиӏэр? Бисмиллахь ар-Рахман ар-Рахим. Абыкӏэ къызэӏуех, адэкӏэ Алхьэмдулиллах. Яни щытхъур Алыхьым ейщ. Алыхьу шариа нэхур, шариат нэхур, шариат нэхум и щӏэныгъэлӏхэр лъагэу зыӏэтар абы ейщ. А шариатыр жыг хуэдэу зыщӏам и лъабжьэр щӏым быдэу хэту, и щхьэр лъагэу и щхьэмкӏэ дэкӏейуэ. А зи гугъу ищӏхэм дытепсэлъыхьыжыну Тхьэм жиӏэщтмэ. Мыдкӏэ бегъымбарым Мухьэммэдым алейхи сэлату уэссэламым абы сэлат, сэлам, салават жыхуиӏэр къыхуехь и асхьабхэми топсэлъыхь. Адэкӏэ жери пещэ. Иджы къыдогъэзэжри Бисмиллахь ар-Рахман ар-Рахим. Абы дауэ къикӏыр? Дауэ ар зэрызэрадзэкӏыр? Сэлам. А, Алий, уэ дауэ зэрызэбдзэкӏыра? А? Гуащӏэ хэлъкъым, а? Ар сытми адыгэжьхэм къажьэдэхуа хъуати, мыбы хуагъэфащэри мыбдеж щыжаӏар ар. Мыбырэ абырэ зыри зэхуэӏуэхукъым, а гуащӏэрэ гущӏэгъурэ жыхуиӏэр мыбдеж къикӏкъым ар. Атӏэ мыр гущӏэгъу защӏэщ зэрызэхэлъыр, Бисмиллахь ар-Рахман ар-Рахим жыхуиӏэр. Аха. Бисмиллахь жиӏэмэ, Алыхьым и Алыхьым и цӏэкӏэ жиӏэура, ара? Бисмиллахь. Дауэ ар зэратхыр бисмиллахь щатхым и дей? Хэт итхыфын мыбдей? А? Къытхутетхэ мыбдей зыгуэр, адыгэбзэкӏэ, хьэрыпыбзэкӏэ. Бисмиллахь жиӏэ. А? Дэ ар дыгъэдыфэт. А? А, сымытхыу мыхъуну. Ауэ зэратхыр абыр нэхъ кӏыхьу ятхыр мо ипэм дей. Быр нэхъ кӏыхьу ятх итӏанэ син хуатх. Тэмэм. Ауэ ар нэхъ зэрытхыпхъэр ар ауэдэу тхы жери Умар ибн Абдул-Азиз а хъалифэм жиӏауэ щыӏэ. Апхуэдэу ину къыщӏэвдзэ, Алыхь Тэхьэлэр бгъэлъапӏэу жери ауэдэу яжриӏауэ щыӏэ. Езыр къапщтэмэ, абы и купщӏэр, и лъабжьэр мис мыра, биисм. Мыр ауэ сытми предлог хуэдэу хэтура, мыра псалъэр, мис мыра псалъэр. Итӏанэ мыдрей къыгуотх. Ауэ кӏэщӏу куэдрэ зэратхым папщӏэкӏэ зэпатха щыӏэ алифыр ямытхыу жери гурыӏуэгъуэ, аращи алифыр ятхыжым жаӏэ. Хэт иджыри алифыр моду ягъэгъуэлъауэ щыӏэ мыбдеж. Къыбгурыӏуа? Моду алифыр ягъэтӏылъри ятхауэ щыӏэ. Тэмэм. طيب بسم الله жиӏэмэ Алыхьым и цӏэкӏэ щӏызодзэ, соублэ жура. بسم الله الرحمن الرحيم. Кӏуэ псалъэ зырызу абдеж зэпкърыдмыхми, абы иужькӏэ Алхьэмдулиллах жиӏащ, а? Иджы моду щхьэ къыщӏидзауэ пӏэрэ и псалъэр жыпӏэу щытмэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи уэсэлэмэм и псалъэу псалъэ зыбжанэ щыӏэ, абы теухуауэ итӏанэ абы и пэжри къихуи, моду къызыщӏадзэм и щхьэусыгъуэр Аллахь Тэхьэлэм къызэрыщӏидзам ещхьу къыщӏадзэ, жаӏэ. Дэнэ дей апхуэдэу къызэрыщӏидзар Аллахь Тэхьэлэм? Къурӏэным япэ дыдэ ит сурэр аращ къызыщӏидзэр. Бисмиллахь ар-Рахман ар-Рахим, Алхьэмдулиллах жери ауэдэу щӏедзэ. Мис абы дэплъейуэ зэрагъэщхьу къыщӏадзэ. Итӏанэ бегъымбарми саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ щыӏэ. Дэтхэнэ ӏуэху мыхьэнэ зиӏэу Бисмиллахькӏэ ямыублар и ӏэр пыупщӏам хуэдэщ, жери. Ани къригъэкӏыр нэгъэса хъунукъым, ирикъуа хъунукъым, е берычэтыншэ хъунущ, жаӏэу, мис апхуэдэу зэпкърызыха щыӏэ. Бзэ хьэдисым де бисмиллахькӏэ къыщӏэзымыдзарщ а ӏуэху мыхьэнэ зиӏэр. Нэгъуэщӏ хьэдис щыӏэ, Алхьэмдулиллахькӏэ къыщӏэзымыдзарщ. Нэгъуэщӏи щыӏэ, Алыхьым и цӏэкӏэ къыщӏэзымыдзар, и псалъэкӏэ, ани и цӏэр жыӏэнкӏэ къыщӏэзымыдзарщ, жери. Зыр псори къызэщӏекъуэж, мис а и цӏэр жаӏэу къамыубла ӏуэхугъуэр, жиӏэ. Абы къызэщӏекъуэж мо Бисмиллахьри, Алхьэмдулиллахьри. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр псом нэхъапэр Алыхьым и цӏэр жыпӏэу къыщӏэбдзэнра, дауэдэу къыщӏэбдзэу щытми икӏи. Мис ауэдэу зэмыщхьу хьэдисыр зэрыщыӏэм папщӏэкӏэ псоми дыхиубыдэн папщӏэ, жери Бисмиллахьри къигъэсэбэпа, Алхьэмдулиллахьри къигъэсэбэпа, абы и кӏуэцӏми хэтыжу Алыхьым, Алыхьыр зикр пщӏын жиӏэри ари абы хэтыжщ. Тэмэм? Итӏанэкӏэрэ Бисмиллахьи, Алхьэмдулиллахьи сытым теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм ахэр щыжаӏэ, сытхэр ятхауэ, кӏэщӏу зэхуэхьэсыжауэ щыӏэщи, тхыми хъунущ ар. Иужькӏэ дынэсу щытмэ, зэпкърытхыжыну нэхъ нэхъ кууэ тхьэм жиӏэу щытмэ. Аращи, Бисмиллахьир ӏэмал имыӏэу уаджиб щыхъур щыжыпӏэныр. Сэнэ дей зыгуэр щыбукӏынум дей ӏэщ джэд е нэгъуэщӏ щыфӏагъэжым и дей. Итӏанэ щакӏуэ ущыкӏуам и дей бдзын ипэкӏэ е бгъэуэн ипэкӏэ къызэраукӏыр. Мис абдей абы и гъусэу бисмиллахь жыбоӏэ. Е хьэ и гъусэу щытмэ, а хьэр щыбутӏыпщым и дей бисмиллахь жыбоӏэ. Хьэнэфийхэм а бисмиллахьым Алыхьым и цӏэ дэтхэнэ зырикӏи йоувэ, жаӏэ. А? طيب. Итӏанэ, щыфӏэбгъэжым и деж Ар-Рахман Ар-Рахим мыр пыбгъэувэкъым, жаӏэ. Щӏалэ щытмэ, Ар-Рахман Ар-Рахим жиӏэм гущӏэгъу, Алыхьу гущӏэгъушхуэ зыхэлъ жиӏэу мис ара абы къикӏыр икӏи. Абдежым де а зэрыфӏэбгъэжымрэ Алыхьым и гущӏэгъумрэ зэзэгъкъым абдеж щыжыпӏэну. Зэкӏукъым абдеж щыжыпӏэну. Тэмэм? Адэкӏэ Фатихьэр щыщӏэбдзэм и дей рэкаат къэскӏэ Фатихьэм ипэ Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жыпӏэныр уаджибщ. А? Тэмэм. Адэкӏэ. Кӏуарэ дынэсу щытмэ, зэхэдгъэкӏыжыну нэхъ тэмэмыр сытыр, ауэ мыбдеж дей кӏэщӏу къэтхьурэ. Иджы суннэтхэм докӏуэ. Зэ суннэтыр Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жыпӏэныр андезым ипэкӏэ. Умышхэ ипэкӏэ. Шхэныр щыбублэм и дей. Итӏанэ сыт хуэдэ ӏуэхугъуи мыхьэнэ зиӏэ гуэр щыбублэм и дей, мис иджыту зэрыжытӏам ещхьу. طيب адэкӏэ, мустахьэб мэхъу е хъунущ жыпӏэ. Фатихьэр буха иужькӏэ сурэм ухуемыжьэ ипэкӏэ. Бисмиллахи ррахьмани ррахьим. Хэти мустахьэб, хэти узэрыхуейщ жаӏащ. Дытепсэлъыхьынущ абы дыкъэсу щытмэ, Алыхьым жиӏэу щытмэ. Тэмэм? Сурэм ипэ къихуэу Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жыпӏэныр хэти мустахьэб жаӏэ, хэти узэрыхуейщ жаӏащ. Адэкӏэ. Ауэ сытми икӏи цӏыхур хигъадэу узэрыхуейщ жиӏэу, жыпӏэнуми ухуитщ жиӏэу ежьэн ипэкӏэ, зыкъиӏэту ежьэн ипэкӏэ, къыщытэджкӏэ, щытӏыскӏэ, мис ахэм дей Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жиӏэныр ар хъарзынэ. Адэкӏэ щымэкрухыр Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жыпӏэныр. Укӏытапӏэр къыщыщӏагъэщым и деж. Мис ауэдэм деж жыпӏэныр мэкрухщ. Е щӏыпӏэ фӏей здэщыӏэ щӏыпӏэхэм и дей ущыӏэу а псалъэр жыпӏэныр мэкрухщ. Итӏанэ итӏанэкӏэрэ Бара'a сурэ жуща? А? Бара'атун мин Аллахи ва расулихи жущӏидзу. Абы иткъым ара бисмиллахи рахмани рахим. Абы ипэ къит сурэ сыт хуэдэ? Аль-Анфал жиӏэрэ. Мис абы пыту, Аль-Анфалым пыту Бара'a сурэм укъеджэу щытмэ, Бисмиллахи рахмани рахим жыпӏэныр макрух жа. Ура. Мырауэ Бара'амкӏэ къыщӏэбдзэу щытмэ, занщӏэу Къурӏэныр къызэӏупхрэ сурэмкӏэ къыщӏэбдзэмэ, жыпӏэн хуей Бисмиллахи рахмани рахим. Тэмэм? Адэкӏэ щымакрухьэм щыщ мыр зытхыр Ибн Абидин щӏэныгъэлӏрэ езым и зэманым тещӏыхьауэ жеӏэ. Тутын ефэхэр а ефэн ипэкӏэ ауэдэ гуэр жаӏэныр, Бисмиллахи рахмани рахим жаӏэныр макрухщ. Абы ещхьщи, сыт хуэдэ мэ ӏей къызыпих гуэр щашхым и деж, зэрыбабжьэ бжьын бжьыныху, абы ипэкӏи ар жыпӏэну къекӏу. Тӏэйб, хьэрэмщ, Бисмиллахи рахмани рахим жыпӏэныр мис мыуэдэхэм и деж. Дапщэщ хьэрэм гуэр щыпщӏэм и деж, хьэрэм гуэр цӏыхум щищӏэм и деж. Уеблэмэ, жи, уеблэмэ. Хьэрэму диным игъэхьэрэмыпауэ щыт ӏуэхугъуэ гуэр щиублэм и дей Бисмиллахи ррахьмани ррахьим жиӏэу цӏыхум иублэу щытмэ, диным йокӏ, жаӏэ цӏыху. Э? Диным йокӏ. Ауэдэ къабзэуи гъусул къэзыщтэжыну зи пщэм дэт цӏыхум Къурӏэным щыщ хуэдэу къеджэныр абы. Къурӏэным хэтщ ар. Бисмиллахи ррахьмани ррахьим. Хэт-тӏэ? Сурэхэм и пэм деж хэтщ. Сурэхэм и пэм пытыр Къурӏэным щыщ жаӏэу щытмэ, езы Къурӏэн дыдэм хэтуи щыӏэщ. Ара? Аращи, а Къурӏэным щыщ хуэдэу укъеджэныр хьэрэм мэхъу. Ауэ зикр хуэдэу жыпӏэныр хьэрэм. Тӏэйб. Гурыӏуэгъуэ? Бисмиллахи ррахьмани ррахьим и ӏуэхур. Мыкӏэ Алхьэмдулиллах жыхуиӏэр нэмэзым дей уаджибщ ар жыпӏэныр. Итӏанэ хъутбэ къыщыптым и дей суннэтщ ипэ къихуэу жыпӏэныр Алхьэмдулиллахкӏэ къыщӏэбдзэныр. Дуа Дуа гуэр къыщыбублэм и дейкӏи, абы ипэ къиту Алхьэмдулиллахькӏэ щӏэбдзэныр, ари суннэтщ. Ушха иужькӏэ Алхьэмдулиллах жыпӏэныр ари суннэтщ. Э? Щхьэусыгъуэ зыри щымыӏэу щытмэ, щхьэусыгъуэ гуэр пыухыкӏауэ щымыӏэ пэтми, итӏанэкӏи Алхьэмдулиллах жыпӏэныр ар ягъэ кӏынукъым. Суннэту щыту жытӏэкъым, ауэ ягъэ кӏынукъым, хьэлэлщ. Тӏэйб, щы макрухыр иджы. Щы макрухыр щӏыпӏэ цӏыхур сэнэтэ зэрыжытӏам ещхьу фӏей нэджасэ здэщыӏэ щӏыпӏэхэм и дей щыту Алхьэмдулиллах жиӏэныр макрух жаӏэ. Хьэрэм цӏыхум ишха иужькӏэ, абы иужькӏэ Алхьэмдулиллах жиӏэжыныр хьэрэмщ. Къыбгурыӏуа? Макрухкъым, атӏэ хьэрэмщ. Уеблэмэ Аль-Баззазие жери тхылъ куэд иӏэ дэ. Абы ит ауэдэр диным икӏауэ пӏэрэ, имыкӏауэ пӏэрэ жаӏэу абыкӏэ щӏэныгъэлӏхэр зэтемыхуэу щытщ. Яни и ӏуэхур ткӏийщ жиӏэурэ абы къригъэкӏыр. ӏуэхур хьэлъэщ, шынагъуэщ. Тэмэм? Гурыӏуэгъуэ? Аращ, мыкӏэ къыдогъэзэжри дэ Алхьэмдулиллах жиӏа. Зэпкърых иджы Алхьэмд жиӏэ псалъэ. Алхьэмд жиӏэмэ фӏыщӏэ е щытхъу жаӏэ. Ани дахэкӏэ Алыхьым Алыхьыр бгъэлъагэу ущытхъун жиӏэурэ. Арара бзэкӏэ къикӏыр, ауэ къызэрагъэсэбэпыр диным и кӏуэцӏкӏэ Алыхь Тэхьэлам къуита нигьмэтхэр, къыпхуищӏа фӏыгъуэхэр, а фӏыгъуэхэр Алыхьым къыщӏигъэщӏам теухуауэ къэбгъэсэбэпыжын жаӏэ. Псалъэм папщӏэ нэр Алыхьыр зэрыхуейм хуэдэу къэбгъэсэбэпын, тхьэкӏумэри Алыхьым зэрыхуейм хуэдэу къэбгъэсэбэпын, гури ауэдэу. Мис ара, мис итӏанэ фӏыщӏэ Алыхьым щыхуэпщӏар жаӏэ. Мис абы Бзэ имызакъуэу дин и кӏуэцӏкӏэ Алхьэмдулиллах псалъэр къызэрагъэсэбэпыр мис ауэдэу. Тэмэм, адэкӏэ мы дин шэриӏэт нэхум, шэриӏэт нэхум и щӏэныгъэлӏхэр зыӏэтар, щӏэныгъэлӏхэр зыӏэтар. Дэ бзэ и лъэныкъуэкӏэ топсэлъыхь зыгуэрым, ауэ. Ар къыдгурымыӏуэнкӏэ хъун, ауэ дэ нэхъ тщӏэну сызыхуейр зы псалъэ гуэр къыхощ мыбдеж. Мис Алхьэмдулиллахи Роббил Аламин жиӏэр, мис Робби жиӏэ, Роббира дыкъызэреджэр. Ауэ Роббу жиӏэу къеджэу щыӏэ, къеджэкӏэ Къурӏэным иӏэщ, пэжщ ар икӏи. Роббэ жиӏэу къеджэу щыӏэщ. Къывгурыӏуа? Алхьэмдулиллахи Роббил Аламин, Алхьэмдулиллахи Роббул Аламин. Ауэ нэхъыбэ щӏэныгъэлӏыр, нэхъыбэ еджакӏуэхэр къызэреджэр Алхьэмдулиллахи Роббил Аламин. Аращ, аращи зыгуэркӏэ имамыр, сщӏэрэ, е уэ нэмэзым утету зыгуэркӏэ кэсрэм и пӏэкӏэ фэтхьэ къыбжьэдэхуамэ, е дэммэ къыбжьэдэхуауэ щытмэ, щыуагъэкъым ар, абы щхьэкӏэ нэмэзыр къутауэ щыту къызыщымыгъэхъу, атӏэ абы тегъэщӏапӏэ иӏэщ. Тэмэм, ауэ нэхъыбэр зытетыр кэсрэра. Ара абы къыхэзгъэщыну сызыхуейр. Мыдкӏэ щӏэныгъэлӏхэр зыӏэтар, жи. Ар дауи Къурӏэным къыхощ. Дэнэ дей Къурӏэным къыздыхэщыр, Алыхь Тэхьэлэм щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр иӏэтащ, жиӏэу. Ит апхуэдэ Къурӏэным? А? Муслъымэнхэр, ӏиман зыбгъэдэлъхэр псори еӏэт, а? Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъхэр нэхъ лъагэж ещӏ, жери. Апхуэдэу итщ Къурӏэн лъапӏэм. Мыдкӏэ жыгым топсэлъыхь шэригӏэтыр, и жыгыр щӏым лъабжьэу, и лъабжьэр быдэу хигъэуващ, и лъабжьэр быдэу хигъэуващ. Зи гугъу ищӏыр нэхъ ар къызэрыбгурыӏуэнур щӏэныгъэлӏхэм я гум быдэу ирилъхьащ, и къудамэхэр лъагэу уафэмкӏэ иӏэтащ, яни щӏэныгъэлӏхэр иӏэтащ, мис апхуэдэу къыбгурыӏуэфынущ ар. Ар икӏи Къурӏэным итщ абы ещхь гуэр, абы къыхихыжауэращ. Жыг щыжытӏакӏэ мыри къэтхьынщ, жери икӏи Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым жиӏауэ щыӏэ, мис модэу зэхэсу зыхуигъэзат и гъусэхэм. Зы жыг гуэр щыӏэ, и тхьэмпэр зэикӏи къыпымыхуу ар муслъымэным ещхьщ, жери икӏи. Зэхэфха хьэдисыр? Къызжефӏэ а жыгыр, жери икӏи, еупщӏащ. Мис апхуэдэу игъасэу щыта Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассаламым и гъусэхэм. Иджы, къащӏат а жыгыр? Хэт къэзыщӏа? Яхужаӏэмэ, я гупсысэр жыжьэ жач. Хэт модэ щыӏэ жыгыра, хэт Нэджд щыӏэ жыгыра къыщӏэкӏынщ жаӏат, хэт модэ губгъуэм ит жыгыра къыщӏэкӏынщ жаӏат. Жаӏэфаӏым, жи. Мыр къэзыӏуэтэж Абдуллах ибн Умар жиӏэ сыт сэ къэсщӏат, жи ар. Ауэ сыукӏытэри сыцӏыкӏут, жи, абы щыгъуи сыукӏытэри схужыӏакъым. Иджы андрейхэм къыджеӏэ, я Расулаллах, жари щыжаӏэм, хъурмэ жыгыращ, жиӏащ, жи ар, хъурмэ жыгыра, зэра зи тхьэмпэ къыпымыхуу муслъымэныр зэщхьыр, жери. Иужькӏэ къэкӏуэжа иужькӏэ Абдуллах и адэм Умар жриӏэжат, сэ къэсщӏат ар, ауэ сыукӏытэри схужыӏакъым, жиӏати, Ар жыпӏа, жыпӏамэ, модэ, модэ сиӏа нэхърэ нэхъ къэсщтэнт, жери жиӏащ абдежым деж сыщысу. Щхьэ жумыӏарэ, жери. Сытми жыгым и гугъу щищӏым мыри къыхигъэща фейдэ гуэр къыхихын зыгуэрым жери икӏи. Адэкӏэ, уэссалату уэсселам. Салат, салат жиӏэмэ, ӏэджи къокӏт абы, дуа пщӏын жиӏэура, ауэ къыздэбгъэсэбэпым де елъыта. Алыхь Тэхьэлам и дей Алыхьым бегъымбарым сэлат къыхуихьащ жаӏэу щытмэ кърагъэкӏыр Алыхьым Алыхьыр бегъымбарым къыщытхъуащ жиӏэура. Мис апхуэдэу къыщытхъуну, щытхъушхуэ къыхуихьыну Алыхьым зыхуэбгъазэурэ, я Алыхь, ди бегъымбарым къыщытхъущ, жыпӏэу уелъэӏура. Сэламыр сэламщ. Лӏо къикӏыр. Сэлам жиӏэу щытмэ, езыр зыри къыпщымыщӏу, бэӏутӏэӏуншэу жыпӏэн, мис апхуэдэу ущытыныращ, мис апхуэдэу икӏи ухуолъаӏуэ. Хэт ущӏыхуэлъаӏуэр? Лӏыкӏуэ лъапӏэм. Лӏыкӏуэ лъапӏэу Мухьэммэд, Мухьэммэдым, Мухьэммэду бегъымбархэм я нэхъ лъапӏэщ. Иджы бегъымбару щыӏэм я нэхъ лъапӏэ Мухьэммэдыр, саллаллаху алейхи вассаламыр. Бегъымбархэр мэлэӏичхэм нэхърэ нэхъ лъапӏэщ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр дэ ди бегъымбар Мухьэммэд алейхи сэлату уэсселамыр мы щӏым тетхэм нэхъри, уафэм щыӏэм нэхъри нэхъ лъапӏэура. Абыкӏэ абы хуэбгъэкӏуэж мэхъу ащтар. Итӏанэ набий, расул жиӏэу мис апхуэдэурэ зэхабз. Зэхэфха псалъитӏыр? Набийр сыт? Пророк. Расулыр щэ? Посланник. Абыкӏэ къыбгурыӏуэм, ар ар зыхадзыж къикӏ дыдэхэр жари икӏи зэмыщхьурэ зыхадз ар хэти бегъымбарыр, набир ар тхылъ къызыхуемыхаращ жаӏэ, расулыр тхылъ къызыхуехаращ жаӏэ, хэти набир езым и лъэпкъ езыр къызыхэкӏахэм яхэсу дин къэзыщтэпахэм уаз ириту яхэтыращ жаӏэ, лӏыкӏуэр модрей къэзымыщтахэми уаз ириту яхэтыра диным къыхуезыджэращ жаӏэ. Адэкӏэ, сэлат сэламыр бегъымбарым и мызакъуэу и ӏыхьлыхэми, и ӏыхьлыхэми, яни бегъымбарым и ӏыхьлыхэми къыхудохь. Адэкӏэ, и асхьабхэми, хэт асхьабыр? И гъусэхэр ара? Хэт сахьабикӏэ дызэджэ? Абы и определение сытыт? Иман бгъэдэлъу муслъымэну бегъымбар саллаллаху алейхи вассалам зылъагъуу муслъымэну лӏэжам сахьабэкӏэ йоджэ. Ара? Тэмэм. Абы и асхьабу уздэплъей хъунухэм, щапхъэ къызытепх хъунухэм. Нтӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ къагъуэтэж, сэ си гъусэхэр вагъуэхэм ещхьщи, абыхэм ящыщ дэтхэнэ зыми фыдэплъеймэ, гъуэгу захуэм фытеувэну, фытетынущ, жери икӏи. Ауэдэ хьэдис къаӏуэтэж бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ. Итӏанэ вагъуэм иригъэщхьа сахьабэхэр зэрыжаӏэмкӏэ, уэ япэм жаӏэу щытащ, ауэ иджы щыӏэм нэгъуэщӏ къыщӏагъэщауэ щытми, вагъуэр, вагъуэм и нурыр, и нэхур дыгъэр, дыгъэр зэрытридзэращ жаӏэу. Иджы, иджы нэгъуэщӏ гуэр жаӏэр, хьэмэ ауэдэу щыт иджыри икӏи. Езыхэр къоблэ жаӏэр. Сытми мис ауэдэу япэрей тхылъхэм къыхощыж. Ар щӏыжиӏэр абыхэм я ар вагъуэ дыгъэр хэт? Бегъымбарра саллаллаху алейхи вассалам. Ауэдэ къабзэуи Къурӏэным къыщокӏуэ ар. Сирадж мунир жери. Сирадж, сираджыр уэздыгъэра, уэздыгъэ нэху жиӏэу, дыгъэ. Мис абы къыхахыжаращ абыхэм я нэхур икӏи. Адэкӏэ, адэкӏэ. Дауэдэу адэкӏэ зэрыжаӏэ хьэрыпыбзэкӏэ? Адэкӏэ. Ауэдэу нэхъ тэмэмыра? Бәгьд жиӏэрэ? Уэ бәгьд е амма бәгьд. Адэкӏэ къыпыдощэри жыдоӏэр. Къыдищэ сыт анитӏэ жытӏара Тхьэм жиӏэу щытмэ, дэ кӏыхьлъыхь зедгъэщӏынкъым. Модэу ди адэшхуэм хьидаем ит ӏуэхугъуэхэр нэхъ зэгъэщӏэгъуафӏэ хъун папщӏэкӏэ схуитхауэ щыта модэ тхылъ. Ауэ езгъаджэхэм, зыщэреджэхэм кӏыхьлъыхь къащыщыхъум, ар кӏэщӏ сщӏыжащ, жери, ар кӏэщӏ сщӏыжащ, жери. А кӏэщӏ ищӏыжам сыт зэреджэр? Фэтхь баб аль-иная. Ауэ, Ан-Нукъаяра, Ан-Нукъаяр зыбгъэтхыжурэ адэ. Итӏани адэшхуэм щотхъу, фӏыщӏэ хуещӏ. Абы щытмэ, фӏы къыпхуэзыщӏам фӏыщӏэ хуэпщӏыжыныр ар диным щыщщ дэ. Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам жиӏауэ щыӏэ цӏыхухэм фӏыщӏэ хуэзымыщӏым Алыхьми фӏыщӏэ хуищӏынукъым, жери. Щыӏэ цӏыхухэм фӏыщӏэ хуэзымыщӏым Алыхьым фӏыщӏэ хуищӏынукъым. Ар дауэ къызэрыбгурыӏуэнур? Цӏыхухэм фӏыщӏэ хуэзымыщӏыфу, ауэдэ зи бзэм къезымыгъэкӏуфу, абы емысар Алыхьми фӏыщӏэ хуищӏынукъым, жаӏэу, мис ауэдэ зэпкърызыхыжа щыӏэ. Цӏыхухэм и деж зэрыщытым хуэдэу, Алыхьми цӏыхур зэрыбгъэдэтыр жаӏэу. Хэти Алыхьым зыгуэр къыпхуищӏэми, Тӏэщэ занщӏэу къридзыхыу е къеӏэбыхыу къыпхуищӏэкъым, атӏэ зыгуэр щхьэусыгъуэ хуещӏ абы, цӏыху гуэрымкӏэ къыпхуещӏэ. Аращи, а къыпхуэзыщӏар, а щхьэусыгъуэ хуэхъуам фӏыщӏэ хуэщӏын хуейщ, щхьэусыгъуэ зэрыхуэхъуам папщӏэкӏэ. Итӏанэкӏэрэ бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэу къаӏуэтэж зыгуэрым фӏы гуэр къыпхуищӏауэ щытмэ, а фӏы къыпхуищӏам хуэдэ фэри хуэфщӏэж. Хуэвмыщӏэжыфыну щытмэ, фыхуэлъаӏуэ, яни дугьэ хуэфщӏ, абы и цӏэкӏэ дугьэ фщӏыж. Зэуэду щыӏэ. Модуи щыӏэ. Хэт фӏы зыхуащӏыр жи, а къыхуэзыщӏам джазакаллаху хъейрэн жриӏэу щытмэ, жи. Мис ар абы щытхъуащ, жи, щытхъушхуэ абы, фӏыщӏэшхуэ абы къыхуихьащ, жери, жи. Ауэ а псалъэр, лӏо абы къикӏыр а псалъэм? А? Да Алыхьым хъер, хъеркӏэ къыпхуэупсэ, фӏыкӏэ къыпхуэупсэ жиӏэуращ. Мис ар ӏэмал имыӏэу хьэрыпыбзэкӏэ жыпӏэн хуейуэ щыткъым. Атӏэ уэ уи бзэкӏэ жыпӏэжми къокӏ абы къикӏыныр. Мыр дуа гуэру хэхауэ щыткъым. Дэщэр Къурӏэным щыщу е нэмэзым теплъхьэну щыту, атӏэ и мыхьэнэр пщӏэмэра, къыбгурыӏуэмэра. Тэмэм? Модэу жаӏэ, жи, дяпэ ита гуэрхэм жаӏэу щытащ, уи ӏитӏыр фӏы къыпхуэзыщӏам фӏы хуищӏэжыну кӏэщӏ хъууэ щытмэ, жи, я улъэмыӏэсыжыфу кӏэщӏ хъууэ щытмэ, уи бзэгур кӏыхь щӏы, жи. Кӏыхь дауэ зэрыпщӏынур? Дугьэкӏэ, фӏыщӏэкӏэ, фӏыщӏэ хуэпщӏынкӏэ, псалъэкӏэ жепӏэжынкӏэ щӏы, жи. Уи ӏэр кӏэщӏ хъуамэ, уи бзэгур кӏыхь щӏы, жи. Ауэ бзэгур кӏыхь щӏын жиӏэрэ тэмэму къыбгурыӏуэн хуейщ, дауикӏи. Тэмэм.